Hola, buenas tardes. Hoy voy a entrevistar a mi esposo para que nos cuente cómo vivió la enfermedad de COVID-19. ¿Nos puedes dar tu nombre? Mi nombre es Manuel Serrano. ¿Cuántos años tienes en este país? En este país tengo 28 años. ¿En qué año llegaste a este país? En el enero de 1992. Durante 28 años en este país, ¿pensaste que en algún momento ibas a vivir una pandemia como esta? No, pues la verdad nunca pensé que se iba a vivir una pandemia, principalmente como esta que está a nivel mundial. Nunca pensé que iba a pasar esto y principalmente en este país. Antes de realizarte una prueba de COVID-19, ¿cuáles fueron tus síntomas? Pues me sentía cansado, me sentía afónico, pero principalmente cansado. Y un poquito antes me sentí como con mucho frío me sentí. Con esos síntomas, por tu mente llegó a pasar que tú estabas con la enfermedad de COVID. No, yo nunca pensé que yo había adquirido el virus ese. Nunca pensé. Yo pensé que era una gripe normal, pero nunca pensé que hubiera agarrado o me hubiera infectado de COVID-19. Cuando te realizaste la prueba y te dieron los resultados y te diste cuenta que eras positivo, ¿cómo cambió tu estado de ánimo? Pues sí, cambia mucho con el hecho de que te digan que eres positivo, pues te vienen muchas cosas a la mente que piensas si vas a superar eso, piensas que lo primeramente piensas que se puede uno morir con eso por lo que se oye que mucha gente ha muerto de eso. Cuando tú empezaste con tus síntomas, eran leves, pensando que eran de una gripa. Al tú recibir la noticia y saber que eras positivo, tus síntomas, ¿los sentiste que empezaron a ser más fuertes porque ahora sabías que tenías el virus o seguían siendo los mismos? No, porque pues claro que como tú ya sabes que eres positivo, uno como que te metes a la mente que pues que ya tienes ese virus, sientes más los síntomas. Pero pues al principio solo se siente mucho cansancio, muy cansado, no te dan ganas de hacer nada. Después de eso, ¿cómo fueron transcurriendo tus días con la enfermedad? Pues lo que yo empecé a sentir, que sentía yo cansado el día 1, el día 2, día 3, día 4, día 5, muy solo cansancio y claro que después ya la falta de respiración, me empezó a faltar el aire, me empezó a faltar el aire. Por eso pues claro que te metes muchas cosas en la cabeza. Para tú sobrellevar los síntomas, ¿qué era lo que tomabas o qué hacías para tú ayudarte con los síntomas que sentías? Pues lo que yo tomaba era el té, té de jengibre con cebolla, limón y ajo y endulzado un poquito con miel. Pero pues claro que uno no prueba, uno nada pruebas, el sabor se te va, todos no pruebas nada. Lo único que yo no se me fue es lo dulce lo probaba yo y lo salado lo probaba también, pero de ahí lo demás nada probaba, nada. Y empecé a tomar los tés y empecé a tomar aspirinas empecé a tomar y pues
Eh, me inyecté unas medicinas que me trajo mi esposa, pues tuve que inyectarme yo porque no podía exponer a otra gente. ¿Tú sabías inyectarte? No sabía inyectarme, pero tuve que aprender y es un poco traumante que tú cada día que tengas que inyectarte, cada día que tú sabes que te tengas que meter la aguja, es un poco traumante. ¿Y tú no te daba miedo que te estabas automedicando? Pues sí, me daba miedo que estaba yo tomando eso, pero cuando tú tienes ese virus, pues tú haces todo lo que escuchas por temor a lo que te pueda pasar. Por eso uno hace lo que escuchas y pues te tomas lo que sea, lo que escuches que es bueno, eso te lo tomas también. ¿Cuántos días estuviste en tu casa batallando con la enfermedad? Estuve alrededor de 10 días en la casa, pero ya el día 11 ya no podía respirar. En el día 8 me sentí un poquito mejor, pero pues no sé qué pasó y en el día 9 y 10 se me empezó a ir la respiración. En la noche principalmente no podía respirar. Ya en el día 10 aguanté todavía en la casa, pero ya para amanecer el día 11 de la enfermedad, ya no pude aguantar en la casa, ya no podía respirar, solo respiración entrecortada. Pues eso fue, ya no pude, me tuve que ir al hospital. Cuando tú decides irte al hospital y llegas a la sala de emergencia, ¿qué pasó por tu mente? ¿Qué fue lo que pensaste? Pues lo que uno piensa, que si irás a salir del hospital, que iré a salir del hospital si se me agrava la enfermedad, y es lo que pasa por la mente, que si saldré vivo del hospital, eso es lo que pasa por la mente. Cuando entras a donde te van a atender, que te van a dar como los primeros auxilios, ¿a dónde llegan? ¿O hay un lugar especial en donde tienen a las personas con el virus? ¿O cómo es el proceso? Claro que sí, cuando llegas, como yo no podía respirar, le dije que no podía respirar, entonces me sentaron en una silla de ruedas que tiene un tanque de oxígeno y rápido me pusieron el oxígeno. Ahí sentí que me empezó a ayudar un poco el oxígeno. Después llega uno adentro, esperas en una sala donde te hacen análisis de sangre, de todo, te hacen análisis, te toman la presión, todos los signos vitales. Ahí es donde llega uno. Y pues claro que me empezaron a chequear de todo. En ese momento, ¿hubo algo que te impactara, que te hiciera sentirte inseguro? ¿O en todo momento estuviste positivo? Hasta ese momento cuando me empezaron a chequear, pues me sentí un poco positivo, pero siempre con el temor de que si saldré del hospital o no saldré. ¿Hubo algo que te inquietara? Pues sí, claro que sí. Cuando me llevaron a donde tienen los enfermos de COVID, son cuartos aislados que son cerrados con un hule especial enfrente con zipper. Claro que ahí me llevaron y me aislaron ahí, pero pues siempre el doctor y las enfermeras iban a chequear los signos vitales. Y claro que me impactó cuando una enfermera fue y me dijo que ese día tenía 2 personas que iban a morir de COVID-19. Y pues también me dijo que yo, si necesitaba que me entubaran, me iban a entubar,
también me dijo que si yo, que me estaba diciendo que si yo necesitaba los push-ups para resucitarme, que si los aceptaba yo. Pues yo le dije que si era necesario, pues sí. Eso fue lo que me impactó más, que la enfermera dijo que ese día iban a morir 2 personas de COVID-19. Pero después de eso, todos los doctores te empezaron a tratar bien, las enfermeras, el personal de ahí. Claro que sí, sí empezaron a tratar bien, a pesar de que uno está infectado por ese virus. Ellos entran y te chequean, te chequean los signos vitales cada rato, te atienden muy bien, te están chequeando cada rato, te ponen tu medicamento cada rato. Eso sí está bien, te chequean muy bien. Ok, ¿cuánto duraste en el hospital? Duré 7 días. 7 días estuve en el hospital. Ahí 7 días me estuvieron chequeando y pues todos los enfermeros estuvieron muy atentos, chequeando los signos vitales cada día, cada 3 horas, y de eso sí estuvo bien, atiende muy bien. Ok, después de haber pasado por esta enfermedad, ¿tú sientes que hay secuelas? Después de esta enfermedad, hasta ahorita, pues sí, porque siento en la parte de mis pulmones, siento que no puedo cargar, o si me agito así, siento que algo por dentro, así como si se moviera. Por eso siento que sí, y mucho cansancio siento. ¿Cuánto tiempo tienes sin poder trabajar? Hasta ahorita tengo un mes sin poder trabajar. Ok. ¿Tú sí sospechas en dónde crees que pudiste haber adquirido esa enfermedad? Sí, yo pienso que en mi trabajo, porque contrataron una persona que estaba tosiendo mucho y estuvo contacto con mi patrón, y pues yo tenía contacto con mi patrón, por eso pienso que lo agarré en el trabajo. Ok, bueno, pues parece ser que ya esta enfermedad la vas superando, pero con la experiencia que tú tuviste, ¿qué le dirías a las demás personas? ¿Qué tuviera uno que hacer para poder protegerse? Pues yo lo que le recomiendo a la gente que siempre usen su mascarilla en todo momento, que no se quiten la mascarilla, porque yo creo que eso ayuda, y las manos, desinfectarse siempre las manos con cualquier desinfectante pero que sirva, porque yo pienso que si usan su mascarilla y si desinfectan las manos en todo momento, yo pienso que eso va a ayudar a que no se propague ese virus. Y pues yo les recomiendo a la gente que trate de cuidarse, porque esta enfermedad está muy fea. Por eso piensas que no vas a sobrevivir, es lo que piensas tú. Uno piensa que con este virus, si lo agarras, piensas que quién sabe si vas a estar bien o vas a seguir con tu familia. Por eso yo les recomiendo que siempre usen su mascarilla y desinfectarse las manos. Ok, pues muchas gracias, y pues gracias por compartir. Ok, hasta luego.